Ini adalah Land Cruiser VXR GR terbaru yang akan kita upgrade audio standarnya menggunakan prosesor yang akan mengangkat semua speakernya ya. Prosesor yang akan kita gunakan adalah prosesor dari Goldhorn DSPA 12, 16 Plus, 12 channel built-in power, 16 total yang akan mengangkat speaker standarnya dan akan membuat hasilnya lebih baik lagi. Gimana hasilnya? Ikuti terus guys. 回味，忆童年时竹马青梅，两小无猜，日夜相随。春风又吹红了花蕊，你已经也添了心碎。